Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel guys. Kali ini saya akan memberi resep buat sakit batuk ya guys. Sekarang kita siapin dulu bahan-bahan apa yang kita butuhkan. Satu, ini buat steam ya guys. Nah, terus piring guys yang kita butuhkannya. Terus mangkoknya kita taruh gini guys. Iya. Terus satu butir bawang bombay, tapi jangan yang putih ya guys ya. Kita kupas bersih, kemudian nanti kita cuci bersih ya. Kita cuci dulu bawang bombay ya. Ini bawang bombaynya jangan yang putih tapi yang merah. Makanya kalau yang putih saya nggak tahu apa manfaatnya, tapi kalau bawang bombay yang ini saya sudah dipakai untuk terapi ya bagi saya. Kalau anak-anak majikan waktu di Arab dulu kena sakit batuk itu pasti saya bikin kayak gini, dan ini rasanya enak, nggak getir ataupun pahit ya guys. Kita potong-potong gini, kemudian kita tata rapi di sini ya. Tata rapi begini guys. Ya. Tata rapi. Dikelilingin di sini. Nah, kenapa fungsinya kok ini ditaruh ini mangkok ya guys ya? Kenapa di mangkok? Piringnya di tengahnya dikasih mangkok. Nah, kita lihat. Nah, setelah ini nanti kita kukus. Bawang ini kita masukin ke sini dan dikukus selama kurang lebih 10 menit ya guys. Setelah airnya mendidih kita tutup ya guys. Kita tutup dan tunggu kurang lebih 10 menit. Nanti setelah 10 menit kita lihat bagaimana hasilnya ya. 1000 years later. Nah, sekitar kurang lebih 10 menit kita angkat ya guys. Matiin apinya. Kemudian kita lihat apa yang akan ya. Tuh, cantik. A few moments later. Setelah piring kita angkat, kita keluarin bawangnya ya guys. Kita tidak membutuhkan bawangnya, kita hanya butuh airnya saja. Aja. Setelah itu kita balik mangkoknya ya guys. Nah, maka air bawang akan tersisa di dalam mangkok ya guys. Ini untuk batuk kering, batuk yang sangat mengganggu, insya Allah bisa sehat dengan ini ya guys. Karena saya sudah mempraktekkan dari tahun 2006 pakai resep ini untuk mengobati anak majikan saya. Semoga bermanfaat. Terima kasih yang sudah selalu mendukung channel saya. Semoga bermanfaat untuk kita semua. Dan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.